Azul fell-awen, aql-aɣ ɣer Redda Ceɛban i yesɛan 70 sna i leɛmer-is, di lgira-nni yesɛa 18 n sna. Azul a Dda Ceɛban. Di tazwara, ad awen-d-iniɣ anṣuf yes-wen, neɣ mreḥba yes-wen, ama ar taddart-nneɣ n Zzubga, ama ar wexxam-nneɣ. Ad ken-cekkreɣ aṭas, tanemmirt-nwen ɣef tmerziwt i d-terzam ar ɣur-neɣ, i wakken-nni ad d-nfekker jmiɛ imeɣrasen yemmuten di lweqt n tegrawla, yeɛni ccuhada yemmuten di lweqt n tura. Ayagi d yiwen n ccɣel yesɛan azal aṭas, xaṭer ma yella nessaweḍ ass-agi ad d-nhedder di tilivizyu neɣ di ṛṛadyu, tajmilt i wid ay yemmuten akkenni i ɣ-d-yessawḍen akka. Lukan mačči d nutni, ur nettaweḍ ara ar wanda newweḍ ass-agi. Taddart n Zzubga, tura ma di tazwara ad d-iniɣ, yeɛni nekkini, ma d-hedreɣ tamezwarut, ad d-hedreɣ en tant que fils cahid et frère cahid. Ma nedra di la famille, yeɛni agad qui porte le même nom am nekkini, am nekkni, nesɛa 15 n ccuhada. Am wakken llan di tfamilin nniḍen di taddart, llant les familles sɛan akka 14, 10, 7, ça dépend. Ulac la famille yeɛni di taddart ur nesɛi ara ccuhada. Taddart-agi n Zzubga, d taddart d-iṣebḥen di tɣiwant At Yellilten, Ililten, la daïra Ifraḥunen, deg ugerzu n Tizi Uzzu, yeɛni di la wilaya n Tizi Uzzu. Ma nmuqel ɣef wasmi i tendeh tegrawla. Tendeh deg umezwaru n novembre 54. حد، اثنين. إخواني لا تنسوا شهداءكم من ضحوا لحياة البلاد. حد، اثنين. إخواني لا تنسوا شهداءكم من ضحوا لحياة البلاد. حد، اثنين. بالدموع والدماء أرضوا تراكم، تركوا الأهل والصحبة مع الأولاد. حد، اثنين. صوتهم من القبور يناديكم، اسمعوا لهذا الصوت يا عباد. حد، اثنين. الاتحاد عنواننا، تضحية شعارنا، حرية غايتنا، يحيا الوطن. حد، اثنين. Tura a Nna Zahra, ad ɣ-tefkeḍ ciṭuḥ di lweqt-im akka, ad ɣ-d-teḥkuḍ akka ciṭuḥ ɣef urumi lbaṭel-nni i yesɛedda deg-wen, deg-m kemmini, di twacult-im, neɣ di taddart arkul? Neɣ ayen yesɛedda akk ɣef taddart merra, yesɛedda fell-aneɣ nekkni. Wten-aɣ s lbumbat, ma d-wten s lbumbat deg Iferḥunen. Aṭas ay nɣan. Tibumbat-nni, nerna d acu i nerna? Nteffeɣ, nreggel. Mi d-sserklen, mi d-ufan gma ad t-awin. Mi d-ufan lɣaci ad ten-wten. Mi d-ufan rrezq ad ten-nɣen. Mi d-ufan ixxamen, yemma-tagi yezdeɣ-it umjahed neɣ yezdeɣ-it, ad ɛeddin ad s-sserɣen. Nekkni axxam-agi-nneɣ sserɣen-t ɣef chef de front yezdeɣ-it. Deg wasmi tebda lgirra d nekkni d lmeḥna di Fransa. Texdem deg-neɣ ayen ur tezmireḍ ara akk ad d-teḥkuḍ. Deg wasmi d-kecmeɣ ɣer dagi, tesserwa-yaɣ lḥif, tesserwa-yaɣ tazzla, tesserwa-yaɣ tiɣrit. Taddart-agi nezzi-as-d merra s ubaryir. Ttjur-nneɣ merra, winat negzem merra, tettawin ar Tewrirt. Ad nexdem aɣ-d-sirkulin yumayen, telt ayyam, llufanat-nneɣ ctaqen akka ula d tiqit n waman ad tsun, tiɣrit. Après, ad znuzuyen malawi d-izzenzen ɛla berra, ad ttawin tilawin à la torture. Acḥal i torturin, acḥal. Nekkini, wwin-iyi s imi i wwḍeɣ. Sawlen-asen deg At Ɛeḍla, anda sɛan ccɣel, nnan-as siwlet, s imi d-yenna yiwen, yenna-k qqimet am juj dqayeq, ad tkecmeḍ ɣer trisiti-k. Sawlen-asen-d, nnan-as yyaw, yyaw s leqlala. Yenṭeq-d yiwen, yenna-k tesɛiḍ zzher, atan tura ruḥen. Xedmen-aɣ, xeddmen l'embuscade deg yexxamen, ad d-ssirklin, ad kecmen s ixxamen, ɣer tɣurfatin, bac nekkni ad neǧɛel ffɣen. Nutni ad xedmen l'embuscade. L'embuscade, axxam-agi tura n gma i d-ruḥen, ffɣen, nutni ruḥen ulin dihin, ččuren tiɣurfatin. Nɛedda nruḥ nekkini, yemma, tameṭṭut-agi n gma, yiwet n texlict. Nmuqel, nmuqel ulac, wwḍeɣ ɣer tɣurfatin, sṭebṭubeɣ, sṭebṭubeɣ, qqareɣ, nniɣ-as tiɣurfatin-agi s acu yellan deg-s, tugi ad llint. Sṭebṭubeɣ, sṭebṭubeɣ, ad llint, nniɣ-as ula s acu yellan deg-s. Widan akken i ẓran tessexṣer-asen l'embuscade, sawlen i widan yulen, werɛad wwiḍen ar lakul, sawlen-asen qqlen-d. Qqlen-d, simi nruḥ ad neffeɣ nemlal ar tewwurt. Wwin-aɣ, nekkan ssmana di Tewrirt. Kan ssmana i nekk ɣer sḥebsen di Tewrirt. Yerna d axxam-nneɣ. Ayɣer? Nniɣ-as d axxam-nneɣ, nruḥ d axxam-nneɣ. Nnan-ak nnuḍ tesɛam ldṛwa. Yenṭeq-d yiwen waɛrab, yenna-k sxeṣren-asen l'embuscade. Yiwen ubrid, bombardin-d taddart-agi. Llan kra taddart-agi-nneɣ n Zubga, ruḥen ad d-awin ravitaillement. Mi ruḥen ad d-awin ravitaillement, mi d-uɣalen, wwḍen-d ar tizi, tizi-agi-nni qqaren-as tizi Tirurda, tizi-agi Tirurda, qqaren-as le col de Tirurda, din i d-teṣbeḥ, yeɛni tizi ansa tejbuḍ, ɣer la petite neɣ tejbuḍ ɣer la grande. Ẓran-ten-id di le camp Iferḥunen. Xaṭer tella le camp déjà Iferḥunen installé dinna. Walan-ten-id, bombardin-ten d'abord nutni ɣer dinna. Yenṭeq-d yiwen deg-sen, yenna-yas: "Ṭṭset akk couchez-vous, rret iman-nwen temmutem, i wakken ad ḥebsen l'altérité." Xedmen akkenni. Deg mi d-ṭṭalayen s les jumelles, ufan-d yiwen ur yettbuǧ ara, ḥesben-ten mmuten merra. Amek i ḥebsen l'altérité. Nutni s les jumelles ttmuqulen partout. Muqlen-d ar taddart-nneɣ. Nekni ass-nni yemmut yiwen lmerḥum. Mačči d ccahid, yemmut kan lmut n Rebbi, yiwen umɣar, fell-as yeɛfu Rebbi. Donc, nekni di lɛadat-nneɣ, di ttaqalid-nneɣ, ma nesɛu win yemmuten, taddart akk ad tekcem ar wexxam-nni, ad t-id-tẓur, ad t-id-twali. Nutni ziɣ ttwalin-aɣ-d s les jumelles, jeɛlen-d lmujahidin i d-yusan ar wexxam-nni, keččmen ɣer dinna lɣaci. Ɛeddan, rriglin-d laltiri-nsen, bombardin-aɣ. Timezwura, ṭṭerḍiqent-d nnig taddart, ttiriglint armi ṭṭerḍqent ar taddart. Nekkini argaz-iw asmi yeffeɣ, yeffeɣ uqbel mi ɣ-d-wten s lbumbat ar taddart, xaṭer wten-aɣ-d s lbumbat seg Ferḥuna, xedmen wat s isban. Yeffeɣ, naqal wwin-ten ar Buɣyul, yiwen akka lmelk akken iɛedda akken, naqal ad ten-sserɣen d timerɣiwt, ad sserɣen waḥid 60 neɣ 70. Qqlen xemmen, wwin-ten, wwin-ten Ibertuɛen, ruḥen ar tgariṭ-agi Ferḥuna, tagi tizi n lǧameɛ. Nsan armi d lmeɣreb, serrḥen-asen. Takken deg wass-nni, kra yellan di tejmaɛt yeffeɣ ar lɣaba. Sakken argaz-iw yeffeɣ, yettawi lkuryi, yettawi idrimen i tuǧǧal, yettawi-d, llan wussan, wellah lɛaḍim, ma ikeččem-d alamma d ṣṣbeḥ. Llan wussan i yettnadi rebɛa tmura, xemsa tmura deg yiḍ. Neɣ yeǧhed, mačči akka d win, bac ixtar-it ccaf taddart, ixtar-it s lmeɛlum. Yeffeɣ d aplifisur. Yeffeɣ. Ẓriɣ d lmuna di lgirra-nni, ulac win inɣan aɛsekriw ad d-yawi tanegḥelt, win ur nenɣi ara ur yesɛi ara, ttaken-as tanegḥelt s i d-teffeɣ. Asmi i d-sirkli lɛesker, raḥ-d yiwen ɣur-neɣ tagi, xedmeɣ-d l'embuscade. Ṭṭef akka imukan-agi, ṭṭef imukan-agi, ṭṭef lakul, ḥezmen-ten-id ar taddart. Taddart teččur d lmujahidin. Di tqaɛet tala, tagi t-id-ɛeddan akka. Anda ruḥen ikker ugejdur, anda ruḥen ikker uqriḥ, anda ruḥen ikker, ɛeddan, yella yiwen labri di zdat yexxamen-nneɣ, la lukan ur d-tɛeddim ur d-tessekna. Ffren dinna, di tlata yid-sen, di sin yid-sen, alwes-iw akked wergaz-iw. Wagi nneɣ akka yemmut, Salma-agi, di tejmaɛt i ṭṭfen d amɣar, rran-t kan ar usariǧ n waman, yeswa aman, yemmut. Nutni akk nɣan, nɣan tmanya medden, sebɛa medden i nɣan. Armi d lawan fa ruḥen, iɛedda, ken-ffren daxel, lkat-nni ffren. Nekk d tanuṭ-iw. Ziɣ labri yerreẓ. Ar tessariwin-nni ixdem Buɛebdella, anat labri i lɣaci wakken ad fakken. Armi ɛeddan ad ffren, terreẓ tessara-nni ɣer ṭṭerf. Terreẓ, ṭṭfen kan akka cwiṭ tewwurt-nni annect-a. Iffeɣ, ikcem wergaz-iw d amezwaru. Yerna ulwes-iw d aneggaru, yeṭṭef amekḥel. Ṭṭef-itt akkagi, txedɛ-it-id. Ruḥen lɛesker, ruḥen akk ceffren, ruḥen, nferreḥ, nceṭṭḥen, ruḥen. Armi texdem akka Ɛinur, zznat-nni n tmekḥelt, txedɛ-it-id, iffeɣ-d ddexxan, neɣ deg yeẓra. Ɛeddan, tebɛen ddexxan-nni. S akka mceffaren merra, qqim uzniq-inna, akka, akka, tacri. Nniɣ-as, ssneɣ fakken. Xemmen akka lukan d nutni kan d sin-nni, takeffart ad ten-awin s ufus. Netta axxam annect-ilat, yeččur d aɛrus. D idɣaɣen, ɣawen-ten s lbumbat. Rebɛa lbumbat, ass i ten-wten. I sin medden, dɣa argaz-agi iniɣ zuc n firi, yemmut ara kan d tegnit. Lgirra-nni d ṣṣeḥ, meẓẓiyeɣ, sɛiɣ 14 n sna imir-nni. Malheureusement, yeqqim-d kan yiwen d tizyawat dagini, c'est un cousin d ɛemmi dagini, wid nniḍen merra mmuten. 14 n sna, mais necfa-d akkagi nxeddem yid-sen, nettɛassa dagi di taddart fell-asen. Mi teddu-d lɛesker, teffeɣ l'alerte, ad nɛass deg yiḍ. Ma teffeɣ l'alerte deg iberdan-agi usawen, deg At Ɛerbi neɣ di Sumer, nessakay-d merra, neqqar-asen imir-nni les suspects, igad iteffɣen merra, imjuhad yellan dagi. Umbeɛd nekkni ad nuɣ yiḍ, meẓẓiyet, 14 n sna. Mi nxeddem, ttceggiɛen-aɣ, nettawi lkurya, ttceggiɛen-aɣ ɣer Micci, nettawi-asen-d ravitaillement, Ttaɣ-asen les pâtes au gaz, nettawi-d nneɛma. Meẓẓiyit. Umbeɛd, dadda, fell-as yeɛfu Rebbi, gma-s n baba. Amek i yeffeɣ? Yeffeɣ, yella d asivil akkagini. Umbeɛd yiwwas, dagi i t-nutni imjuhad lɛesker-nni i uxxam-agi-inu. Nɣan-asen yiwen uɛsekriw. Mbeɛd après, ayen azekka-nni ssirklin taddart merra. Dadda-agi yella di taddart. Jemɛen-ten-id merra, ssagen ɣer tmeqbert-inna, imir-nni ulac tameqbert dihina. Jemɛen-ten-id merra ɣer tmeqbert. Umbeɛd, wwin-ten ɣer lkazirna, wwin-ten ɣer Micyi. I deg imir-nni, yeffeɣ d amjahed. Deg wass-nni, yeffeɣ d amjahed. Yella l'adjudant de secteur, qqaren-as Saɛd At Lqaḍi Tiziṭ. U mbeɛd yemmut, fell-as yeɛfu Rebbi. Iremplasi dadda-agi. Il est devenu adjudant de secteur. Ruḥen-d abrid abrid. Et puis il y avait une embuscade. Xedmen-asen une embuscade dagi deg winat, deg Yiɣil n Sɛid, anda akka tella la piste-agi n Ɣil yettṣubbun, daxel ugaṛaj. Nutni teddun-d ar dagini, dinna i ten-uqmen, i ten-ṭṭakin, imi ass-nni yemmut. Nɣan yiwen ubrid nniḍen dagini, sebɛa medden. Sebɛa medden-agini, amek i, rebɛa nɣan-ten daxel taddart. Ffren di l'abri, daxel n yiwen uxxam, yettwazenz-d uxxam-nni. Tsemma tella lbayaɛ fell-asen. Donc, sirklin amḍiq-nni, netta, l'abri-agi xedmen-tt. Yella uxxam, axxam-nni yesɛa nnig lkanun. Zik yettili lkanun deg uxxam n Leqbayel, axxam-nni n zik. Nnig lkanun-nni yettili yiwen ṭṭaq akka anda srusuyen taccuyt. Alors, sin ikeččmen ar deffir uxxam-nni anda xedmen l'abri. Donc, mi ara d-ruḥen lɛesker ad qelben, ur ttafen ara. Sersen taccuyt di ṭṭaq-nni, sɛiɣ d acu i. Mi ass-nni d lbayɛa i yellan, Allah ɣaleb. Les guerres akk akkagi, yettili deg-s lbayɛa. Découvrin-ten-id. Nutni mi faqen belli d ayen ttwadécouvrin-d, wten-d. Ula nɣan deg Iṛumyen. U nutni nɣan-ten di rebɛa. Yella yiwen qqaren-as, di teswiɛt-nni nessawal-as Bučamar. Netta Bučamar-agi mačči d Bučamar i yesɛa, qqaren-as, netta, laṣel-is n At Wakli, Buḥfir. Qqaren-as Bučamar, yettsemma yesɛa cwiya akkagi, akken i mexdum Bučamar i cwiṭuḥ akkenni, qqaren-as Bučamar. Yella yiwen, qqaren-as Sliman At Wdiɛ. Deg yiwet taddart dagi tqerreb ɣer tɣiwant n At Ɛisa, qqaren-as Sliman At Wdiɛ. Wayeḍ, qqaren-as Waɛli Ujɛawden. Wis rebɛa-nni tidet kan yeɛreq-iyi yisem-is, deg wass-nni ar ass-agi, rebɛa yid-sen. Ibba nɣan rebɛa-nni, nnan-as azekka neɣ sellazekka ad d-nernu tlata nniḍen. Bac ad teẓreḍ yeɛni, meḥsub ssurin ad ten-id-rnun, parce que ẓran anda ten-afen. L'abri i yeffren, ttwazenz-d wala d tinna, en effet, rnan-ten-id tlata-nni. Yiwen qqaren-as Ɛemmur Busɛed, n dagi n Zuga, lakked sin watmaten, Texlict At Ɛettu, yiwen qqaren-as Lmajid, wayeḍ qqaren-as Muḥend, n At Ɛli. Nɣan-ten ula d tlata-nni. Ibba, tanḍelt ur ten-nḍilen ara dagi, wwin-ten ar yiwet taddart, dagi i tɣiwant At Yellilten, mi qqaren Tifilkut. Argaz-iw d umɣar llan di lgirra di Fransa. Asmi i tekker lgirra, d ayen i tdiklari, ɛeddan ruḥen-d. Ruḥen-d bac ad nnaɣen lgirra. Nniɣ-am amɣar-iw yesɛa ula d lqahwa di Fransa. Yeǧǧa-tt-id. Ruḥen-d, wwḍen-d argaz-agi-inu, ssen d acu i t-rran. Wissen lexlaṣ i ttxelliṣen ɣur-s neɣ amek. Kkren, yellan ur iteffeɣ ara, yettɣima kan d ssifil di tejmaɛt d ayagi. Asmi t-zzenzen, win t-izzenzen, yenna-yas leɛca netta i iɛussen, yenna-as ad wen-d-ifk lmuna, atan ɣur-s tella mekwaḥel. Ṭṭfen-t, ṭṭurṭurin-t, ɛellqen-t-id, rran-d aqerruy-is d ukessar, kra ɛerḍen ad asen-d-yini, ad asen-d-yezzenz, ulac. Nutni ad ṭṭurṭuruyen deg-s, netta ad iqqar Leqran, ad ten-id-issusuf, ad ten-id-inɛel. Ɛerḍen, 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 armi d ayen ugin, yugi ad sen-d-yini. Ǧǧan-t akkenni. Ǧǧan-t akken, ɛelqen-t, ruḥen. Yuɣal yeffeɣ. Asmi akken yeffeɣ. Yeffeɣ, après, send acu i as-fkan ixeddem-it. Wellah ma ẓriɣ d acu i ixeddem. Asmi yeffeɣ, yettawi lqut i yimjuhad, ixeddem, ileḥḥu, akkes-d acu ur xdimen am netta am baba-s. Baba-s yuɣal. Nɣan-t, ur ẓriɣ ma mazal ɛamayen neɣ tlata i lgirra tefru. Netta yettwazzenz daɣen akinna, mi teqqim useggas i wilat i lgirra tefru, yemmut. Yemmut netta d mmi-s ɛemmi-s. Nniɣ-as, mennaɣ a wi iqeblen d ṭṭir, ad yafeg ay axir, ma ixaq ad s-kksen wurfan. Ad iruḥ ɣef yeɣwabi, ad t-iẓur s irni. Ɣef yimjuhad yettweffan, Sidna Ɛli lḥiḍer aberkan. Leḥbab-is yellan di lḥay mi ihedder iḥemmel, yefka-as lemɛahda iṣeḥḥan. F Lezzayer ad newwet ad neɣli, wala nerran di, ncallah ad sɛu leɛya. Wellah, dɣa lbumba tamezwarut i d-iṭṭerḍqen ar daxel n taddart, dɣa d axxam-iw akk-ya i d-yeǧǧa baba ɛla kulli ḥal, winna sɛiɣ di taddart. Ihudd, mbeɛd aṭas n yexxamen, yeɛni, i ihudden. Mačči kan d ixxamen i d-hudden, walakin nɣan xemsa medden. Xemsa medden, di xemsa-nni, yella yiwen, netta d yelli-s, netta yemmut imir-nni, yelli-s terna ci terna, wwin-tt akken imi tuɣal temmut, lgaz-nni yuɣal yenɣa-tt. Tella yiwet tmeṭṭut nniḍen, nettat déjà tella s tadist, qrib d win i ccehr-is, terna tbubb yiwen uqcic ɣef uɛrur-is, tḥuza-tt-id lbumba-nni, ce qui veut dire temmut nettat, yemmut uqcic-nni amecṭuḥ i tbubb, u nettat s lḥamila. Akked yiwet tmeṭṭut, xemsa medden, lmuhim, i ɣ-d-nɣan ass-nni mi d-bombardin taddart. Ad teqqim temɣart. Teqqim temɣart, ad tt-yerḥem Rebbi. D wergaz. Argaz d ajudan, tamɣart diɣen akken akka tettɛassa. Nniɣ-am tɛedda, nɣan yiwen uɛsekriw dagi, yeɣli-yasen usarǧur. Truḥ ṣṣbeḥ, tekker-d kan ṣṣbeḥ, truḥ. Tenna-k ad awḍeɣ anda akken i msenɣen akken, mu nɣin ḥedd yeffer. Truḥ tufa agejdur-nni, teddu tferreḥ-d. Nekk yekcem-d kan carru. A tamɣart, ssufɣeɣ-tt syagi, tenna-k takeffart tameddit-a ad t-awiɣ i Ɛmer. Akken mi heggaɣ aɛwin, ṭul n wass nekk kan ssewway. Ataya ruḥent-d akk tidak yeddun di sebɛa yid-sent, nettat d tis tmanya. Terfed aqeṭṭar-nni, terna winna. Rǧiɣ, rǧiɣ ad d-taweḍ ulac. Rǧiɣ, rǧiɣ ad d-taweḍ ulac. Nniɣ-as i tnuṭ-iw, yya ad nbuzi ɣer tidak-nni, tenna-k s Remḍan ma ffɣeɣ. Qqim. Armi nesla i ṭṭariqa n lbarud, awet, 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 yerna yeddan-d yid-sent. Nutni belḥal ur d-qeddmen ara. Nɣan teɣli, teɣli gar yexxamen. Smarayen am iṭ n 24 irafayen. Ad tṣab-d rruḥ s axxam. Aḥeqq ad tt-iwwin. Nnak akken mi i s-nnan murt. Nnak rriɣ iman-iw akka d yidis. Nnak qemceɣ allen-iw. Nnak ṭaxxren-iyi. Nnak ṭaxxren-iyi. Tuqmut ma nḍar akk. Ruḥen ṭaxren lɛesker fell-as, ɛawden amḍiq. Ataya lmut belli neqḍen-d, nnan-ak ruḥent ad tt-id-awin. Ruḥen, ruḥen akk lɣaci, wwin-tt-id, tekka snat sswayeɛ, ur tessufeɣ ṛṛuḥ. Tewweḍ-d snat yessi-s, snat yessi-s dagi zewǧent di taddart. Nruḥ akken ɣer-s mi d-tewweḍ s axxam, qqaren-aɣ-d di tɣurfet-nni Muḥend At Ugadfel, ayi, din i teččur, morte, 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 qqaren-aɣ-d i tuɣ-d di tmara. Ruḥen ḍra s ṣṣallah di tlata yid-nteɣ. Nruḥ ar yiwet, nruḥ ar yiwet, nni atan temmut yemma tuɣ-d di tmara. Neqqel-d s axxam, neqqim akken. Tebɛen-d akken abrid deg yiḍ, Kra wwin-t akken d iqeṭṭaren, sebɛa, tmanya iqeṭṭaren merra, wwin-ten-id daxel n uxxam. Tameṭṭut teẓẓel d iqeṭṭaren diɣ. Neqqim, degmi i d-wwin lḥilat-nni, ffɣen. Nsakken ami yuli wass, ahat kksen sswaya. Tesḥerrem-iyi merra f lqecc-is uma tefka. Teqqim armi yuli wass, atni-yi, yyant ad truḥemt ar lakul, ɣ-beḥten-d. Nruḥ, dagi llan At Texlict. Nruḥ, refden-aɣ, nerfed arraw-nteɣ. Nruḥ, neǧǧa lmegget weḥd-s. Nekka d tejmaɛt, nufa Muḥend At Ugadfel. Nniɣ-as, annaɣ a Dda Muḥend, yya ad tedduḍ yid-nteɣ. Yenna-k jmaɛ liman ma yefka-yi ubrid. Yenna-k tura d-iṭṭaxxer fell-i, tura k-tebɛeɣ. Nruḥ ɣer lakul, ttbeḥḥiten-aɣ yiwet yiwet. Yiwet yiwet. Tin beḥten kan, ad d-rnu la crosse timekḥelt, ad d-teffeɣ. Muḥemmed Rasulullah, wwiɣ mmi, rniɣ taqcict bubbeɣ-tt, ur yi-d-wwiten ara. Ula d Iṛumyen akk ur d-ggareɣ fell-asen lekdeb. Nɛedda-d armi d 11:30 i ɣ-d-serrḥen. Ad nruḥ-d s axxam. Ataya nnejmaɛ n dukl ccɛeb, iruḥ-d lɛesker. Refden-tt, gzem-as taslat. Tenḍer. Mmi-s-nni ad yeffeɣ sya, ad yeffeɣ, ad yeffeɣ sya, ad yeffeɣ sya, ad yeffeɣ sya. Yebɣa ad yemmet. Yeqqim mmi-s. Asmi ttnejmaɛen dagi imeɣnasen-agi d-nniɣ, yeɛni, iqdimen, les années 40, ttruḥun-d ar ɣur-sen, ɣer dagi, lmes'ulin imeqqranen di lweqt-nni. Ma d-nebder Ɛmer At Ccix, yettwassen, ma d-nebder win mi qqaren Si Naṣer di lweqt-nni, Muḥemmed Saɛid, ma d-nebder Ɛmiruc, yeɛni les anciens-nni merra, rezzun-d ar da, iḥettem-iten lḥal ttnejmaɛen deg Ɛecwan, di lexlawi, i wakken ur ẓerren ara medden. Imawlan-nsen xeddmen, imawlan-nsen ur ẓrin ara. Armi d asmi i tendeh tura. Tura ma nuɣal-d ar wasmi i tendeh tura, taddart-agi n Zubga, am akka d-zwireɣ deg wawal, yufa-tt-id lḥal tewjed, madam tesɛa imeɣnasen-is, tesɛa déjà les militants. Donc d akemmel kan i kemmlen. Engagin lɛibad, meẓẓi meqqer, ar tegrawla-agi-nni. Am akkenni i nesɛa imeɣnasen dagi d imezwura, les militants d imezwura, akkenni diɣ i d-tezwar Fransa deg-neɣ s lbaṭel-is, s ẓẓur. Texdem-aɣ ẓẓur ameqqran di taddart-agi n Zubga. Am tudrin n Leqbayel akk, ɛla kulli ḥal, d Yizzayriyen merra. Walakin nekkni, kumasin-aɣ ɣef zik lḥal. Ẓran belli, faqen belli nesɛa imeɣnasen dagini. Ɛam 56, le début-nni kan, même pas 56. U sirklin-aɣ-d ar dagi, wwin 56 medden. Wwin-ten, xedmen-asen ẓẓur d lbaṭel. Asmi i ten-ḍelqen, dɣa d tin i d ssebba, ula d win ur neffiɣ ara yuɣal yeffeɣ. Ffɣen. Rnan wid ur neffiɣ ara, ffɣen. Xaṭer di tazwara-nni, xeddmen lecɣal-nsen deg yiḍ, yella wayen xeddmen deg wass, walakin ttɣiman ur regglen ara, xaṭer Fransa ma d-sirkli, ad d-taf akk ccɛeb, ur ẓrin ara amba wid ameɣnas, amba wid aceɛbi. Armi d asmi, mačči d ayen ad neffer, armi d asmi tella lbayɛa, comme partout, dinna ma d-afen yiwen deg gma-yagi-nni, yella zik ur iteffeɣ ara, asmi i t-id-zzenzen, ṭṭurṭurin-t, xedmen-as la torture d leqher. Kra sṭurṭuren deg-s ad d-yini netta yeqqar Leqran. Ireggem-iten-id, yessusuf-iten-id, ḥaca wi sellen d wid i ɣ-d-ittwalin. Ar asmi ẓran ulac acu ad d-ssukksen deg-s, ssawḍen-t i lmut, ǧǧan-t akken. À partir de là, iteffeɣ. Parce que dayen, iban meɛyun belli ixeddem, donc yeffeɣ après ɣer berra. Akkagi, yeɛni, fkiɣ-t-id d l'exemple, aṭas i yellan akka am netta. Nettɛassa s tlawin, tid iẓerren. Ɛusseɣ di Lḥanut-nni n Lmajid Ḥmed, ad t-irḥem Ṛebbi, ar sselt-nni tameqqrant. Ɛusseɣ di temlaḥ, ɛusseɣ di tneqqict, ɛusseɣ deg igerṭiṭ. Tewwi isefra, tenna-yas kemmi, nniɣ-as kemm a yelli, ixuq azeggaɣ lḥenk. Tenna-yas lḥara n baba lɛali, a tin mi yezzin sselk. Tenna-yas amjahed iwwi-d bermesiyun ɣer lḥara s uyan sidik. Tenna-yas ma d yeɛtab ad t-nesɛeddi ɣef udem n Ṛebbi, Lezzayer ad tt-nerbeḥ la ccek. Tenna-yas aql-iyi deg At Sasi ara ssewwayeɣ yesfenǧ. Tenna-yas ulamma xedmeɣ ccɣel, ul-iw ar daxel iɛeǧǧeǧ. Tenna-yas i n-ǧǧiɣ d Malika, ay aggur mi d-ifeǧǧeǧ. Tenna-yas ur iyi-ɣaḍ ur iyi-nerzi, a s-tini yemma tejweǧ. Nettruḥ ar Micli, nruḥ syagi ɣef uḍar, ad neqqel syin ɣef uḍar ar win n Micli, i nesɛedda iqejjiren-agi. Ad nbibb syin lqut. Wellah ar illa axxam ar d-ruḥem zik-nni asmi llan akk wigad i nexdem akkenni. Asmi yella yiwen dagi qqaren-as Sidi Lḥasen d amrabeḍ, yesɛa taḥanut. Tedda yemma-s n Deḥman, attan tella, yella Deḥman deg At Buzid. Texdem ula d nettat, nedda yid-s, tɛedda tuɣ-d lqecc, tuɣ-d iserwula, tuɣ-d iserbutmiten, tuɣ-d ipaṭugasen. Nɛedda nersa-ten-id ssinna, serseɣ-d ula i mmi-agi, mmi-agi-nni mecṭuḥ akka-gini. Taqcict-agi meqqret kan akka. Yesɛa 6 snin di leɛmer-is, ma yesɛa lqedd. Yesɛa lqedd. Serseɣ-as-d aserwal, asirbiṭmu, rniɣ-as-d lipaṭugas, nekkini rsiɣ-d lipaṭugas, rniɣ-d sin iserwula, rniɣ-d aqendur ajerbub, netta imiren ulac ijerbuben. 40 tfawtin i ḥesbeɣ di tqendurt. Xedmeɣ-as-d akkagi-nni, ɣummeɣ-d aserwal-nni armi d iqejjiren, rnan bubb-d lqut i rrifiǧ. Ččureɣ-d tiswalin. Gar lqahwa, d sskeṛ, d lmaqarun, d timḥemmeẓt, d kulci, ssmid ttaken-aɣ-d 10 kilu kan. Ad naweḍ ar uberyir, mi ara d-iḥḍer ad nɛeddi, annect-a i t-xedmen Iṛumiyen. Sya d ssilen, sya d ssilen. Ad kem-xezdeq tqendyar-im, ad ixezdeq kullec. Win irefden awayeḍ-nni, azal n snat swayeɛ deg uberyir-nni. Win irefden aḍar-agi, ad terreḍ kemmini deg umḍiq uḍar-nni, aneggaru-nni taḍar-nni, akken ad terreḍ deg umḍiq-nni aḍar-im. Ur d-nteffeɣ ara ḥaca ma nfelleq dinna, s tɛekmin-nni. Mi d-neffeɣ, ad t-id-nawi alamma d Zzubga. Ad naweḍ s axxam, ayen n rrifiǧ, ad t-nefk i rrifiǧ. Ayen i d-tewwiḍ, ur t-ttawiḍ ara, axaṭer lqanun, ma tewwiḍ nnig lqanun, ad am-t-wezzɛen din, ad am-t-kksen deg uberyir-nni, ad am-t-kksen, lqanun kan ara d-awiḍ. Ad d-ḥkuɣ ma ɣef urgaz-iw, ad wen-d-ḥkuɣ ayen i yi-d-ḥkan. Mi ddiɣ, mi tebda lgirra, i tt-yebda mecṭuḥ d agujil, i yekcem lgirra. Yebda-tt, ixdem aseggas, llan yizumi tebda tura. Ɣer Ɛmer n At Ccix, ɣer Ɛmiruc, Ɛmiruc, ma mecṭuḥ i s-iqqar, aseggas i yexdem. Yeqqi, ixdem aseggas-nni, fkan-as, ixdem l'attentat di Tizi Lǧameɛ. Di Buzay i yexdem l'attentat, imneɛ-d, isellek-d iman-is. Deg yimir-nni, fkan-as limuna, yexdem. Ixdem d ccaf lmusebyan, ixdem ccaf lkumandu, ulac ayen ur yexdim ara. Simma kan di grad-agi, qqin ɣer grad nniḍen, yexdem lwajeb-is atan akkagini. Yeqqel, asmi ttqarib ad tefru, ttqarib ad tefru. 7 snin i yekkufaḥ. Asmi ttqarib qqimen-as 5 wagguren, 4 ad tefru akkagini. Tefra akka ɣer leǧnas-nni tersen di tefra lgirra, mazal ttfarasen, ttkemmilen. Iruḥ-d ad ixelleṣ tuǧǧal, yettxelliṣ 7 wagguren, ur d-ikcim ara, ur t-neẓra ara, ur t-iwala ara, ur d-yeglis, ur t-iẓra ara, ur t-issin ara. Yettwazenz. Yettwazenz, yewwi-d idrimen, iceggeɛ-d idrimen, idrimen n tuǧǧal. Yewwi ad ruḥent, s wi ɛayem d Ṛebbi, s wi yesyan iruḥ. Zzenzen-t, unejmaɛ, Ɛemran Imaxuxan, yiwen n Larebɛa At Yiraten. Wergaz-agi-inu di tyata. Deg mi yebda l'attaque ɣef 7 n ṣṣbeḥ, armi d 1 tmeddit i t-nɣan. Tella teqsiṭ nniḍen, Yiwen ubrid, ssirkilin-aɣ-d taddart, ur nfaq ara. Ayɣer ur nfaq ara? Mačči d nniḍam i ulac, mačči d lɛessa i ulac. Nesɛa lɛessa di berra, nesɛa lɛessa daxel taddart. D'habitude, mi ara d-ɛeddin lɛessa-nni n berra, ad ten-wten. Donc, ad tili l'alerte, ce qu'on appelle l'alerte. Ma yeṭṭerḍeq akken lbaṛ, ce qui veut dire atan wten lɛesker, lɛessa iɛussen di taddart, ad slen i l'alerte, ad ssakin lɣaci, taddart, i wakken ad ffɣen. Ass-nni, ulac l'alerte i yeṭṭerḍqen. Donc, ar ɣur-neɣ d lehna. Ulac l'alerte, donc, ulac kra n lɛesker d-iruḥen. Neqqim ur neffiɣ ara. Neqqim ur neffiɣ ara. Nutni amek i xedmen? Acuɣer lɛessa n berra ur ten-tewwit ara? C'est parce que ur d-ɛeddan ara akk ansi llant lɛessat. Ayɣer ur d-ɛeddan ara ansi llant lɛessat? Ɛla xaṭer ruḥen s ufus. Donc, sɛeddan-ten-id. Win i ten-id-yewwin, yewwi-ten-id, yesɛedda-ten-id akk ansi ulac lɛessa, i wakken ur teṭṭerḍiq ara l'alerte, i wakken ur nreggel ara. Donc, sirklin taddart, ur d-kcimen ara daxel taddart. Sirklin-d akk taddart, nekkni neǧǧa-d lehna. Qqimen arammi i d-yecreq akk yiṭij, lɣaci akk di taddart, lɣaci n taddart-nneɣ, lakked kra tuddar i ɣ-d-iqerben, ttruplyin-d akka ar ɣur-neɣ, ma ur sɛiɣ i yellan ad uɣalen ar tuddar-nsen, ma yella kra i yellan ad kemmlen ar zdat. Yella Leɛzib, llan At Ɛerbi, la Summer, llan akken yid-neɣ dagini. Amek i xedmen bac akken aɣ-pusin ad neffeɣ, ssken-aɣ-d lɛesker, ṣubben deg yiwet n lkun qqaren-as Tizi Lǧameɛ, xaṭer tella lkun deg Ferḥunen, tella di Tizi Lǧameɛ. Donc, mi nwala lɣaci, lɛesker ittṣubbu-d di Tizi Lǧameɛ, xaṭer ṣubben-d ɛinani, i wakken ad ten-nwali, akken ad nerwel. Undin-aɣ d taxfet. Et c'est ce qui s'est passé. Akken fin wala lɛesker, lɣaci merra, ata lɛesker ad d-ittṣubbu di Tizi Lǧameɛ, a lɣaci ffɣet. Dɣa nruḥ ad neffeɣ. Dɣa nruḥ ad neffeɣ. Dɣa nekkini beddat le groupe-nni i ddiɣ akkenni, xaṭer nniɣ-am netteffeɣ ama meẓẓi ama meqqer. Ma ufan ɣas les jeunes netteffeɣ. Ma ufan-aɣ-d awten, aɣ torturin, aɣ awin. Donc netteffeɣ. Le groupe-nni i ddiɣ, nɛedda akkagi ɣef lǧiha-agi-nni ufella, nnig taddart, nelḥa alammi d yiwen lexla, wten-aɣ dinna. Ṭṭerḍiqent-d gar iḍarren-nneɣ les balles d tizeggaɣin, yeɛni, ilaq ad namen s lajel, win mi teččur d win ur teččur ara. Nrepli-d sinna, nruḥ ad ndewwer, ad neffeɣ lǧiha n lakul. Xaṭer lakul-agi n taddart-agi-nneɣ iṣbeḥ-d nnig taddart, iwsawen. Nebɣa ad neffeɣ sinna, ɣef lakul, ɣef yidis n lakul, et cetera. Kul yiwen ansa iɛeddi. Zan akin yeččur d lɛesker. Dɣa nɣan-aɣ-d tlata medden dinna, ad ten-irḥem Rebbi. Nɣan-d yiwen qqaren-as Ameqqran At Saɛdi, wayeḍ Ǧaɛfer At Belɛid, wayeḍ Saɛid At Buzid. Tlata-agi nɣan-aɣ-ten-id dinna. Nekkni, ur yewwiḍ ara lajel, nrepli-d da sinna, nuɣal-d armi d taddart. Nruḥ ad neffeɣ ɣef yiwet lǧiha nniḍen d-iṣebḥen, lǧiha n lɣerb n taddart. Plasin-aɣ-d la pièce, imi qqaren la pièce 24, la 24. La 24-agi tesɛa tiqejjirin, ad tt-yessers ɣef tqejjirin akka, winna lukan i s-yehwi ad aɣ-ifak, ad aɣ-ifak. Yeffeɣ-d lexbar après, belli il paraît que winna c'est un appelé, ur yebɣi ara, yeɛni, ad ixdem lexsara. Nuɣal-d sinna. Xerṣum, yeɛni, ansi akk iruḥen ad ffɣen at taddart, ad ten-id-wten. Nuɣal nrassemble-d akk à la place publique, i nesɛa akka tura la place publique, yeɛni tajmaɛt, am akken nesɛa akk tuddart tajmaɛt, nuɣal-d akk ar dinna. Hedren-d lmes'ulin, nnan-d, tura, win yesɛan tameggaḥt yiwet, win yeɣlin irfed-itt wayeḍ, la ilaha illallah Muḥemmed Rasul. Donc, ur d-yeqqim ara. Ce qui veut dire, taddart ad tenger. Xaṭer ma ten-tewteḍ, nutni ad xedmen akteṛ, taddart akk ad tenger. Undin-aɣ-tt-id amek ad sengren taddart-agi. Yella yiwen, ad t-irḥem Ṛebbi, yettḥediqir kan, ad iruḥ di tejmaɛt-nni ufella, arma d yiwet tejmaɛt nniḍen, d agessar, ad d-yuɣal, ad yuɣal. Armi d yiwen ubrid yuɣal-d, yenna-k a lɣaci, nesɛa yiwen yeɣzer akkenni, iṣubb, isufuɣ alamma d asif. A lɣaci, kket yeɣzer-agi. Ayɣer? Yenna-d s nneyya-s, yeɛni. Yenna-k atan iɛedda leflani, ur d-ittwit ara. Yenna-k donc, ulac lɛesker sin. Aṭas i yesmenɛen sinna après ṣubben. Ruḥen-d, ruḥen-d les paras. Ruḥen-d les paras, ixeddem akka ddunit. Qqimen nekkni akka deg uxxam, nutni xeddmen akka, xeddmen akka, jebbden akka iqjan di tnesla. Ugin, sakin ɛeddaɣ akken d imi xeddmen akka. Ṣalḥat Meddur, jeddi-s wwin tagi. Gan-as tamacwart, akk merra imɣaren-nni. Ddmeɣ ifelfel akken d imi ẓriɣ xeddmen akka iqjan. Ar zdaxel n uxxam, Lḥasen meskin mecṭuḥ, neqqim akk uka merra, takuzint tecɛel, takuzint deg yesɣaren, ddmeɣ aqbuc ifelfel, ɣef taddi texlict, ad ɛettreɣ xwayat mliḥ, greɣ-t xedmeɣ-as kan akka, ara ɛeṭṭsen ttɛawaden, ɛeddan yeqjan-nni ruḥen, ami ruḥen yeqjan-nni, ur yeqqim yiwen di lḥara-nni, ur yeqqim uqjun-nni, imjuhaden ur yemmut yiwen. Walakin nɣan diɣ tlata nniḍen ɣef lǧiha n ccerq n taddart. Ma teffɣeḍ i taddart, nɣan diɣ tlata dinna. Ruḥen ad ffɣen msakit, nɣan-ten dinna. Yella yiwen qqaren-as Muḥend At Kawma, Kawma Muḥend. Wayeḍ qqaren-as Ɛebdelɛaziz Belqasem. Wayeḍ qqaren-as Buzid Saɛid, Saɛid nniḍen. Xaṭer llina bedreɣ-d yiwen Saɛid, wagi d Saɛid wis sin. Di taddart, llan sin, sɛan l'abri, xedmen-tt daxel n yiwen uxxam yeddrem, ḥaca aẓru, d aɛersan kan, xedmen l'abri dinna. Mi ruḥen qellben-d lɛesker di leḥwari-nni, qellben-d armi d-qellben, ruḥen-d ad ṭṭixren sinna. Malheureusement, texdeɛ-asen-d temguḥelt daxel l'abri-nni. Yeffeɣ-d ṣṣut temguḥelt, en même temps yeffeɣ-d ddexxan gar yeẓra. Dɣa uɣalen ar ɣur-sen. Uɣalen ar ɣur-sen. Nɣan-ten dinna, ad ten-yerḥem Rebbi. Wayeḍ, wis tesɛa, nɣan-t di tejmaɛt. C'est un civil, nɣan-t akka di tejmaɛt, en plein public. Donc, lqaḍiya-agi d-ḥkiɣ akka, taqsiṭ-agi, nɣan-aɣ tesɛa n medden. Nekkini argaz-iw ad am-d-iniɣ, mačči dagi i yekkufaḥ. Yekkufaḥ Iṛumyen di tmurt-nsen. Gren-t-id d aɛsekriw din i yella yeqqar, yewwi-t baba-s yeqqar. Asmi i t-id-gren d aɛsekriw, i iɛawed ad ixdem. Fell-asen nutni, yexdem ɣef tmurt-is, yeffeɣ s adrar, yettkafaḥ-iten di tmurt-nsen. Nekkni dagi le village, dagi il y a un chef de front, taddart, qqaren-as Dda Ferḥat. Il y a eu, win isem-is Dda Ṣaleḥ comme refuge. Mon père était président du comité des charges au niveau du village. Yella Ɛemri Cahbun, chef lmusebdin, Ɛemri Cahbun. C'est le chef lmusebdin. Mbeɛd, ça commence zik-nni, bon, ça circule n lɛesker, yeɛni, ula ḥedd ur xdimen ara lbaṭel, yeɛni. Mbeɛd, ttwazenzen-d la famille-agi-nneɣ, ttwazenzen la famille-agi-nneɣ, donc, asmi d-sirklin, ḥerqen ixxamen-nneɣ, sserɣen ixxamen, sserɣen sin ixxamen, yiwen uxxam deg usawen-agi, yiwen uxxam uwessar-ina, sserɣen sin ixxamen, wwin akk nneɛma i yellan, wa wwin-as tafunast, ma yesɛa tafunast, wwin-as. Agad akidi mi d-yettwazenzen, yettwazenzen. Donc, à partir de là, nekkini mi ara d-ruḥen ar taddart, mon père, il est fiché, donc, ssnen-t. Ssnen-t leɛmum-iw wagi ssnen-ten. À chaque fois ad ruḥen ar le village, ad seqqin fell-asen, ur seqqin, sexsin ɣef warraw-nsen. Donc, pour éviter tout ça, nreggel. Busaɛd At Ḥemmu, newwi-t-id deg wasif At Ɛli. Daxel n wasif i t-id-nekkes deg daxel n waman. Ceɛban At Xlifa, ad t-yerḥem Ṛebbi, newwi-t-id deg udrar. F imegraḍ n tɣit i d-newwi. Qqaren-t nɣan-t s rrṣaṣ, yerwel meskin ar daxel n wasif, nɣan-t. Yiwen ubrid, teddun-d lɛesker ar taddart-nneɣ. Ruḥen-d ad d-kecmen ɣer taddart, yewweḍ-d lexbar belli ata iteddu-d lɛesker. Dɣa nruḥ ad neffeɣ ad nerwel. Yella yiwen, ad t-irḥem Rebbi, tura yemmut, bien sûr, d ccahid. D yiwen ur nesɛi ara akk lxuf-agi. D yiwen iḥemmlen ad ten-iqabel, iḥemmlen ad iwet lɛesker iṛumyen. Lɣaci teddun ɣer lǧiha nniḍen, lǧiha-nni i d-ruḥen lɛesker, nekkni neffeɣ ɣef lǧiha nniḍen bac akken ad nerwel. Netta ma ttemlilin-t-id lɣaci, iteddu ɣer lǧiha-nni i d-teddun lɛesker. Win s-innan, sani, ataya lɛesker, ini-as ẓriɣ. Imi d ansi-agi d-kkan lǧiha-agi, tura ken-in-qḍeɛ, tura ken-in-qḍeɛ. Ziɣ netta yebɣa, meqsud-is, ad ten-immager ar berra n taddart i wakken ad ten-iwet. Ilḥeq ar yexxamen iqerniyen ar taddart, imlal yid-sen. Imlal yid-sen. Alors, yella yiwen n lieutenant yersa-d abernus. Zeɛma atan, xaṭer nekkni nettlus ibernyas imir-nni. Yersa-d abernus am wakken yeɛni mačči d lɛesker. Netta ifaq belli d nutni, xaṭer llan lɛesker-nni, bien sûr, yid-s. Eba, iḥettem-it lḥal dinna ad ten-iwet, Allah ɣaleb. Idduri yiwet n teɣmert, yenɣa lieutenant-nni, yerna sin iɛsekriwen-nni. U yerna yesmenɛed. Yesmenɛed, irewlen, ilḥeq lɣaci-nni. Mbeɛd acu i xedmen nutni? Mbeɛd, agad irewlen, rewlen, agad d-ufan di taddart, xedmen-asen lbaṭel. Xedmen lbaṭel. Acu ara rren d ttar? Ddmen tlata yemɣaren, wwin-ten, sin deg-sen qeddren-ten d aqedder. Ce qu'on appelle aqedder, yeɛni win ur neẓri acu d aqedder, s tgelzimt. Win neqqar tagelzimt, yella wanda qqaren taqabact. Yeɛni d ayen icban lekteb, qeddren-ten d aqedder. Leǧruḥ-nni-nsen xeddmen-asen ifelfel. Sin qeddren-ten. Wis tlata daɣen akkinna qehren-t, yeɛni, s tyitwin. Walakin aqedder ur t-qeddren ara. Ass-nni beddat ur yemmut ara. Yerna ayen yerna. Walakin tiyitwin-nni sxedment-as, yuɣal yemmut, plus tard yemmut. Yeɛni bac ad teẓrem lbaṭel i txeddem Fransa. Yenna-k a tameṭṭut, yemma-s temmut. Yenna-k a tameṭṭut, srusuyen kan nnig uxxam. Yenna-k srusuyen aqeccaḍ-agi n tebḥirt, aqeccaḍ usebded. Yenna-k srusu-t ar tḥebbes lemlukt-nni. Yenna-k mecki wwḍeɣ ɣer din, mecki ulac lɛesker, yenna-k mecki wwḍeɣ ɣer din, ur d-ufiɣ ara aqeccaḍ-nni, yenna-k ad qqleɣ syin. Uqmeɣ imensi, ssewweɣ kullec. Tuɣ lḥal slant-as. Lǧiran-iw slant-as mi tewwin deg iɣil n Sɛid, qqaren-as nnɣal ajudan Ɛmer. Nekk ttrebbiɣ imensi, leqhawi, ttheggiɣ, keččmen-d lɣaci. Tessawel-d yiwet n tnuṭ, yiwen Wara Belɛid. A Seɛdi! Tettuqimeḍ imensi? Nniɣ-as ttuqimeɣ. Am ini-yi-d imensi bqis, sseffeɣ-d, nniɣ-as a Newwara, ayɣer? Ala, nniɣ-am kan ziɣen ur t-id-fehment. Ami i d-iḥḍer ruǧaɣ, ggant snat tlawin ɣur-i ruǧaɣ, nniɣ-as xaṭi. Nniɣ-as yeffeɣ lbaṛud, nniɣ-as Sidi Ɛli Musa d netta i yemmuten. Armi i t-wwin, mi t-wwin s akken uqmen-aɣ-d tameɣra. Ifassen ddebxen, ttliwliw, lɛesker, kad ixleq Ṛebbi, qqaren-as nnɣal ajudan Ɛmer, slan, slan, lɣaci ur d-yewwiḍ lexbar. Iruḥ neqqim, sakin akka, azekka-nni ṣṣbeḥ wwin-t ar tewrirt, azekka-nni ṣṣbeḥ ruḥ temɣarin azubga, truḥ tawi-d laissez-passer ɣer lieutenant. Ataya truḥ-d yiwet. Nniɣ-as a Seɛdi, ssufeɣ kan akka tafunast ar zdat uxxam. A Seɛdi, nniɣ-as anɛam. Nniɣ-as yemmut Ɛmer. Nniɣ-as wani-nni? Nniɣ-as semmi ar tura, nniɣ-as uzubga merra, atan kkaten fell-as, nniɣ-as ugint ad d-inin. Nniɣ-as nekkini nniɣ-as kan d Ɛmer icehwan, nniɣ-as serrḥen-iyi-d. Tenṭeq-d Llaɛin, tenna-yas a mmi efk Ṛebbi lfula s aqemmuc-im. Nni-as ad tesla axir. Ruḥeɣ wwiɣ-d tafunast s axxam. Tedda yemma ɣer Tewrirt. Wwiɣ-d tafunast, qqneɣ-tt, ata yewweḍ-d lexbar. Temrajwat lqaɛa, taddart merra temrajwat. Qqur kan, qqur. Ad nruḥ ar Tewrirt, ur t-id-nẓerr ara. Armi deg neṣf wass. Nruḥ ar lǧiha-nni n Sidi Ḥerfi, anda i d-tweǧǧeh taddart merra. Wwin-ten ɣef yiɣyal, di tlata yid-sen. Wwin-ten ɣef yiɣyal. Armi d azekka-nni ṣṣbeḥ-ines, deg At Ɛebdellah, ẓer lḥal snat yesnat d timeḥbas deg At Ɛebdellah. Wwin-ten ɣef yiɣyal. Azekka-nni ddmen ccifan At Ɛebdellah, ɛeddan wwin-d, fkan tilawin, tlata tlawin, rsant-d akk ijerbuben, tiswalin n leɣbar, nnan-as ad tt-id-tawim ad tẓer. Ruḥent-d, ddiɣ gar-asent, wwiɣ leɣbar, f uɛrur-iw iferḍan kan, newweḍ. Kecmeɣ gar Sut Ɛebdellah, walaɣ-t-id. Dliɣ-as, cehdeɣ-as, ffɣen-d akk lɛesker. Ufiɣ yiwet terṣaṣt da, yiwet da, rebɛa wuglan, rebɛa ddan. Agad i teffɣen msakit, ad nruḥ ad nexdem lmut, ad nɛass, tilawin i yettɛassan. Ad nɛass, ad nɛass akkin lǧihat-inna, kunwi ur tessinem ara, ad nɛass lǧiha-yagi. Ma neẓra ulac lɛesker, ad sen-nexdem lmu ad d-kecmen, ma neẓra ulac lɛesker, ad sen-nexdem lmu ur d-keččmen ara. Ma neẓra yettili lɛesker, ad sen-nessufeɣ lmakla, ad nawi daxel teswalin, ad nerr iferḍan n tuga, bac i wakken aql-aɣ nteddu ɣer lmelk. D aya, ad nawi, ad sen-nessufeɣ berra, winat. Asirkli tiɣrit, lmut asmi nɣan tesɛa medden di taddart, tesɛa medden. Yiwen, iwet dagini, s amezwaru, wten-ten-id di tgemmut. Wten-ten-id di tgemmut, nɣan-asen lyuṭna, waqila d sin iɛsekriwen. Ass-nni, wten-aɣ-d s lbumbat. Dɣa lbumbat, tlata mmuten iwessar, i taddart, iwessar, ma ciṭuḥ. Tlata mmuten di lḥara-nni, nekk simi kecmeɣ s axxam, yeɣli-d merra lqermud, tili fell-i ara d-yeɣli mmteɣ din. Yiwet tmeṭṭut meskint s tadist tbubb llufan nniḍen. Ay baw, tferq uɛebbuḍ-is, akken yerna d agur-is, aqcic-nni tbubb f uɛrur-is, wissen tesɛa aseggas neɣ ɛamayen akka i teɛṭef texrurin-is di lḥiḍ. Après nṭaben lbumbat, wayeḍ sakin d rebɛa nniḍen nnig lḥara-nneɣ din. Dɣa blisin wwin-ten, dɣa sin mmuten kemmlen. Yiwen ur yemmut ara, sin mmuten, taqcict akked baba-s. Nniɣ-as tiweḍ-asen i beḥri-s, yami imjuhad n Zubga. Taẓallit rnan Remḍan. Iḍes-nsen ddaw lɣaba, iḍes-nsen daxel lɣaba, ctaqen ad ten-ixḍer lemnam. Iffeɣ d amerwal, lɛesker d amaki i yeffeɣ, d amaki i yeffeɣ. Iwwi-t lḥal armi d at zik i yemmut din. Inɣa-d lɛesker qbel. I wamek i sakin? I t-id-suffɣen dinna. Ɛeddan nɣan-t. Nnan-as, "Rfed ifassen-ik, rfed ifassen-ik," yugad irfed ifassen-is. Nɣan-t. Nɣan-t. Ad fell-as yeɛfu Rebbi. Asmi d-yeffeɣ, yezzenz atiṭuc-nni, yezzenz labri-nni. Ata iɛedda-d ar dagi, yekubri-yaɣ di tejmaɛt. Lḥiḍ-inna, uxxam n Jeǧǧiga-nneɣ. Isenned akkagi ɣer lḥiḍ afus-is akka, aɛsekriw iqqim akka, ad d-nɛeddi ddaw ufus-is, win i f-is-ixdem akka. Ad iɛeddi, ad tt-rren akka di ṭṭerf. Tin i f-isen-inna kan akka s uqerruy-is, ad d-tɛeddi ddaw ufus-is. Iɛedda armi ifukk merra tlawin, tid ṭṭfen ṭṭfent-t, tid ur ṭṭifen ara ṭṭfent-t, serrḥen-as-d, neqqim kan dinna di tejmaɛt. Zedwi-d ziɣ ɣer dinna, ar Ɛellac. Wwḍen ɣer dinna, iqqar-as ffɣet ad d-ɛeqlen-t-id. Iɛedda, ugin ad d-ffɣen. Ugin ad d-ffɣen, wten-ten s les grenades ar daxel n l'abri-nni. Irfez-d Nna Fɛat, ad tt-irḥem Ṛebbi. D Ɛumer At Sseɛdi. Ɛumer At Sseɛdi yeɣli dinna f l'abri-nni. Ferḥat, ad t-irḥem Ṛebbi, yeblisi akka d ablisi. Nna Fɛat, ad tt-irḥem Ṛebbi, ur yeblisi ara. Irwel, iger ɣef ugessar. Iger ɣef ugessar, ziɣen akin ssirklin-t ɣef ugemmaḍ i wasif, belli win irewlen ad t-ṭṭfen dinna. Akken meskin i yerwel armi d asif, iruḥ ad izger kan, wten-t-id daxel n wasif-nni, yeɣli meskin, yemmut dinna. Ɛedda Ferḥat, ad t-irḥem Ṛebbi, ruḥen-d ar dagi, wwin aɣyul, ḥaca timira-nwen, ɛebban-t-id fell-as, ad t-awin d amuddur. Iɛedda, yettɛawaden. Iɣelli-d akka, atni-yak ddaw serɣin-as cqḍiḍ deg ubrid-nni ɣef uɣyul. Ad t-refden ad d-yeɣli, yebɣa ad as-kemmlen, wa ad yaweḍ s afus ibayuɛen. Ad t-refden ar weɣyul ad d-yeɣli, ad t-refden ar weɣyul ad d-yeɣli. Ɛeddan kemmlen-as, kemmlen-as. Ata wakken i tella ddeɛwa. Tenna-yas, ttaznen medden yeḍyur ṣṣbeḥ zik zwir itran. Tenna-yas, iḥaṛam baba lɛali, a tin mi zzin ssiyan. Tenna-yas, a s-tiniḍ i Ǧamiya. Ǧamiya isem-is tmeṭṭut xali. Ula d nettat Ǧamiya, tin Ǧamiya, tin Ǧamiya. Tenna-yas, a s-tiniḍ i Ǧamiya, ɣur-m Malika, ad yeḥṛem ḥader yefḍan. Eh ben, général de Gaulle lui-même, netta s timmad-is, yers-d dagi deg idurar-agi-nneɣ, di l'hélicoptère, deg idurar-agi d-iṣebḥen di tɣiwant At Yellilten. Aṭas ur neẓri ara ccɣel-agi. Général de Gaulle, le président de la République française. Donc, l'opération Jumelle, d tinna i iḥuccen aṭas, yeɛni, imeɣrasen n ccuhada, d tin i yenɣan aṭas. Mi ara imuqel wabaɛḍ, yeɛni, ayen yemmuten deg useggas n 59, iɣleb akk iseggasen nniḍen. Tura ma d-neddem di taddart-nneɣ, nesɛa imezwura i yemmuten 56, mmuten 57, mmuten 58, mmuten 59, aṭas. Akteṛ n lesnin nniḍen. Llan wid yemmuten après 60, 61. Eh ben, llan wid yemmuten di taddart-nneɣ en 62. Yeɛni deg useggas i d-newwi timunent, i d-newwi listiqlal.